juuksed on nii pehmed. Tänane video tuleb selline sit down update segu. Ma teen ennast korda, kell on tegelikult väga vara 8 hommikul. Ma lähen tööle kohe ja ma kõigepealt updatein seda, mis on viimased nädalad toimunud, sest ma jagasin väga palju valimistega seotud sisu ja see täiesti blow upis. Seda reelsi, mis ma valimiste teemal nägi, on näinud 168 000 eestlast. Mis on veits crazy, mõeldes seda, kui taas Eesti sotsiaalmeedia sisuloojad sisu teevad ja kui vähened tegelikult levivad. Siis ma räägin sellest, mis on selle backlash olnud, ehk siis keegi terroriseerib mind Instagramis. Siis ma räägin sellest, et ma lähen Pariisi ja ma näitan paari outfitist, mis suuda välja mõelda, mida kaasa pakkida. See on väga tähtis reis, see on koostöö. Ilmselt juba teate, mis brändiga. Ma olen üli excited. Ja ma ei lähe ainult Pariisi, ma lähen kuhugi veel. Ma lihtsalt tahan, et see oleks väga raw chit-chat, kui te viitsite seda kuulata. Ja teen natuke elu-update'i ka, et mis ma nüüd nende valimiste taustal ise enda suhtes olen mõelnud. Sest väga palju inimesi küsis seda, et kui ma nii palju poliitikast jagan, et ma võiks seda jätkata, siis ma üritan seda kuidagi teha ja väga palju küsitegi seda, et kas ma olen rahastatud erakondade poolt või kas ma tahan poliitikasse minna. Nii et nendest asjadest ma täna räägin, kui see sind huvitab, siis jää vaatama. Kõigepealt, kui nüüd alustada valimiste reels, mul tuli see idee sellepärast, et mu 15-aastane õde, kes juhuslikult ka mu videoid editib, soovitas mulle, et ma võiksin teha valimiste teemal sisu, sellepärast, et ma olen 2 aastat õppinud poliitmajandust ja ma olen just õppinud poliitmajandust Euroopa Liidu kontekstis. Ehk siis seda, kuidas majandus töötab Euroopa Liidus, kuidas rahastamine töötab Euroopa Liidus, kuidas töötavad ingelinvestorid, kuidas üldse investeeritakse, kuidas riikidesse jõuvad investeeringud, poliitteooriad, kõik selline baas poliitharidus samamoodi. See on olnud väga huvitav graad, vähemalt pool sellest on olnud väga huvitav. Ja kui ta ütles mulle selle idee, et tegelikult eestlased võibolla ei hääleta, sellepärast, et nad ei tea, kelle poolt hääletada või nad ei saa aru, mis meedias kirjutatakse, sest meedia nii-öelda lingo on väga poliitika sisene. Siis ma mõtlesin, et see on päris hea mõte. Tegin ära ja see läks täiesti hullult populaarseks. Maria Rannaväli kutsus mind oma videosse rääkima samamoodi majanduspoolest ja sellest, mida erakonnad lubavad, sest ma tegin seda ka ühes TV-da noorte paneelis. Siis see levis samamoodi üli hästi ja siis mul tekis ka teatav julgus rohkem poliitikast rääkida, sest ma ei ole mitte kunagi julgenud poliitikast rääkida. Esiteks, tavaliselt sotsiaalmeedia ei ole see koht, kus sul on piisavalt ruumi, et põhjendada oma vaateid, sest näiteks Twitter, kui sind huvitab mu poliitiline arvamus, siis sa võid mind jälgida Twitteris, aga Twitteris juhtub väga tihti see, seal on väga vähe tähemärke, kui sul ei ole Twitter Blue'd, et midagi öelda. Ja tavaliselt ma ei suuda enda mõtteid koondada nii vähese teksti sisse ja iga kord, kui ma sinna midagi postitan, siis mul on kergelt imposter syndrome, et inimesed saavad minust valesti aru ja tavaliselt on nad ka saanud, nii et see ka natuke pani mind pelgama poliitikast rääkima, siin me oleme. Ja äge on see, et see tõesti sai tohutult palju head tagasisidet. Ma olen saanud väga palju uusi inimesi, kes mind jälgivad ja mul on sellele väga hea meel. Ma tervitan teid kõiki, kui siuke sisu teid huvitab. Kui rääkida sellest backlashist, mis juhtus. Mingi tüüp hakkas mind terroriseerima ja ta hakkas mulle saatma meile, jamama minu jälgijatega. Ilmselt isegi märganud seda, aga mul oli umbes, ma ei tea, 50 000 jälgijat või midagi siukest, mis ei ole reaalne minu jälgijat arv. Mul on umbes 17 000 nagu päris inimest, kes mind jälgivad. See ei mõjuta mu koostöid absoluutselt. Sest ma tunnen kõiki neid inimesi, kellega ma teen sotsiaalmeedia töid. Naljakas, et sellega tegeletakse ja ma saatsin selle politseisse paljune. Täiesti mõtetu raha raiskamine, ma ei saa aru, miks inimene seda teeb. Lihtsalt siuke natuke naljakas olukord, aga väga paljud küsisid selle kohta, nii et ma siis põhjendan. Kui rääkida valimistest ja valimistulemustest, siis ma olin täiesti šokeeritud, kui positiivsed need olid. Ja kui nüüd anda natuke tagasisidet erinevatele erakondadele, siis siin on mu 2 senti. Ma hääletasin sotside poolt. Nüüd on palju asju, mis ma arvan, nad võiksid teha paremini.
Ma arvan, et mis sotside puhul minu jaoks on nii-öelda suurim probleem, on see, et nende kommunikatsioon, vähemalt nendes kanalites, mida mina tarbin, nagu Twitter ja ka üleüldine PR, samamoodi ka uudised, on väga nipsakas ja mulle selline kommunikatsioon erakondade puhul ei meeldi. Mulle üleüldiselt ka teiste erakondade puhul on see probleem olnud, näiteks Reformierakonna puhul, kui on väga kõrg kommunikatsioon, väga selline nagu, ja see ei ole relatable. Ja mulle selline kommunikatsioon ei meeldi ja ma väga tihti valin või suhtun erakondadesse vastavalt sellele, kui hästi nad teevad kommunikatsiooni. Ja võibolla see ei ole üldse taotluslik, aga ma tunnen seda ja ma olen valija, ehk siis jah, see on minu 5 senti neile. Ma arvan, et hoopis teise probleeme tuleks lahendada selleks, et Eesti muutuks rohkem Skandinaavia riikide sarnaseks. Üldse see parem vasak asi on natuke aegunud minu meelest. Poliitikas ja majanduses peab olema balans ja ma olen nii-öelda sihitud toetuste pooldaja, aga ma arvan, et kõiki asju ei peaks toetama ja ebaefektiivset ettevõtlust ja ettevõtlusmudeleid ei peaks toetama ja nii edasi. Mis minu arvates Eesti erakondade probleem oli vähemalt nende valimiste puhul oli kindlasti see, et noori ei kõnetatud. Vähemalt mina ei tundnud ja see, et me ütleme, et me teeme rohereformi, ei ole noorte kõnetamine, vaid see on elementaarne. Ma lihtsalt lootsin, et nad selle lõpuks ka teevad. Mis mind oleks noorena kõnetanud, oleks olnud näiteks see, et me teeme üksikvanematele kõrgema toetuse ja sellest oleks rohkem räägitud, sest isiklikult pidin käima gümnaasiumis terve gümnaasium tööl selleks, et lubada üldse Taani kolimist. Ja minu arust see oli väga ebaaus, kuidas viimased toetused tehti ja ma olen sellest ka väga palju rääkinud. Teiseks, haridusest räägiti ikkagi minu arust piisavalt. Mitte ei räägitud piisavalt palju. Ja kindlasti seal oli veel mingisuguseid teemasi, mis mulle praegu pähe ei tule, aga üleüldiselt ma ütleks seda, et noori konkreetselt ei kõnetatud. Kui noori ei kõnetata, siis noored ei tulegi valima. Ja see on poliitika väga suur probleem, et noored ei käi valima. Mul on kahju, et väga vähe noori sai Riigikokku. Ma arvan, et selleks äge, kui seal oleks rohkem noori või kui rohkem noori oleks poliitikas. Samamoodi ma ei tunne, et Reformierakonnaga nii-öelda, et ma suhestuksin, kuigi ma olen ettevõtja, ma teenin üle keskmise palka, kuigi ma ei teeni seda Eestis, aga siiski. Ma ei tunne, et minuga suhestutakse, ma ei saa aru täpselt, mille eest nad võitlevad. Eesti 200 puhul mul on lihtsalt hea meel, et väga palju ägedeid inimesi sai Riigikokku, aga ma ei saanud aru täpselt, miks tehti juhi vahetus. Ja ma ei saanud aru sellest kampaaniast, kuigi ma ütleks, et see kampaania töötas, mis nad tegid, sellepärast, et see tõi neile tähelepanu. Ei tekitanud väga professionaalset tunnet nende noorte kandidaatide seas. Ma arvan, et üleüldiselt, mille puhul ka näiteks roelised alt läksid, noored inimesed Eestis on väga haritud ja kuidagi tehes reklaami või üritades olla nagu äge ja noortepärane, kui sa tegelikult seda ei ole, ma ütleks, et see töötab ja ma ütleks, et see pigem tõukab eemale, aga ma saan ka aru, et poliitreklaame on väga raske teha. Ja nagu te näete, siis mul oli kõikide nende erakondade suhtes ikkagi kriitikat või 5 senti öelda, mida nad võiksid parandada, aga mul on väga hea meel, et sellest loodetavasti mingisugune koalitsioon tuleb. Ma siiski olen Kaja Kallase kui isikumandaadi väga suur fänn, mul on väga suur respekt ta karjääri vastu, ja selle vastu, mida ta on nii-öelda juhina või juhi rollis teinud. Ja ma arvan, et ta on üks esimesi peaministreid, kelle puhul ma olen tõesti hakanud mõtlema, et poliitik või vähemalt minister on juht. Ta ei ole lihtsalt ekspert mingil erialal, vaid see inimene peab oskama juhtida tiimi ja see on ilmselt üks kõige tähtsamaid omaduse, mis sellel inimesel peab olema. Ehk siis see ei ole lihtsalt suvaline inimene, kes sinna peaks minema, vaid see peaks olema inimene, kes oskab tiimi juhtida, sest ametnikud ja kõik, kes nende all on, kannatavad selle all, kui juht on halb. Ma olen olnud ise väga halbade hoopis teisest sektorist juhtide all ja see on olnud kõige stressirohkem ja ebameeldivam periood mu töö või karjääri elus. Ehk siis jah, selles mõttes mul on suur aspekt. Mult küsiti väga palju viimase paari nädala jooksul seda, et kui ma räägin nii palju poliitikast, et miks ma seda teen ja kas ma tahan ise minna poliitikasse ja kas mind on kutsutud, siis ja mind kutsuti juba enne seda, kui see valimiste periood hakkas, aga ei soovinud minna, sest ma tahan ennast karjäärialaselt tõestada enne, kui ma üldse midagi seal vallas teen. Keegi ei maksa mulle selle eest, ma teen seda lihtsalt niisama. Mul on endal väga suur imposter syndrome,
et ma ei tea piisavalt palju, nagu te võib-olla olete Instagramist näinud, mul on sadu raamatuid. Ma olen sirvinud enamus oma poliitikaraamatud läbi, kui ma just ei ole neid läbi lugenud ja ma ikka tunnen, et ma ei tea piisavalt palju, et üldse poliitikas sõna võtta, aga siis ma mõtlesin seda, et kui ma seda üks hetke ei tee, siis ma ei tee seda mitte kunagi. Kuigi see tagasiside, mis ma nüüd sain, on mind väga palju pannud maailma mõtlema eesti keel, sorry, selle peale, et mul on haridus tegelikult jälle IT vallas ja siis Euroopa rahanduse vallas, Euroopa majanduse vallas õigemini. Ja ma olen kunagi mõelnud selle peale, et ma tahaks töötada või saada mingit kogemust Euroopa Liidu võtmes, aga ma ei ole suudnud otsustada, kuidas ma seda teha tahaks. Ehk siis kõik, kes mõtlevad või on mõelnud, et oot, Katrinil on kõik figured out. Mul ei ole mitte midagi figured out, nagu ma olen 20. keskel nüüd või kohe ja ma täpselt veel ei tea. Ma nii-öelda, nagu Henri kunagi meie podcastis ütles, et ma olen seadnud nagu päris mitu sihti, mul on päris, mul ei ole munad ühes korvis nii-öelda, et ma suunan oma tegevused väga mitmele alale. Ja ma suunan, et kõikide nende alade suunas, mis mind huvitavad, aga ma tegelikult ei tea, kuidas see kompott lõpuks kokku tuleb, et ma võisin oma huvisi rakendada kuidagi EU-s, ma ei tea, konsultantina, ma võiksin minna tööle poliitikuna, ma võiksin tööle minna ametnikuna, ma võiksin üldse teha mingit oma asja ja hakata ettevõtjaks või ma olen juba ettevõtja, aga nagu suuremal skaalal. Ma võiksin minna mõnesse firmasse nii-öelda algfaasis tööle või aidata mingit ideed teha teoks, sest et ma ei tea, kas mul on huvi olla nii-öelda kõige kõrgemal tasemel juht. Ma ei tahaks sükkest stressi oma ellu, aga mine sa tea. Mulle pigem meeldib sükke tausta töö või halli kardinali roll ja kus minul ei ole seda kõige peamisemat stressi. Ma võiksin ka minna hoopis oma taustaga disaini poolt konsultandiks või nii-öelda IT poolt konsultandiks või minna mõnesse viisifondi või ingelinvestorite fondi või nii-öelda aidata skeelida startupe disaini ja tootarenduse poolelt, sest seda tööd ma olen teinud nüüd viimased, ma ei tea, 4 aastat, et ma ei tea täpselt, mida ma teen oma erinevate suundadega ja kuhu need lõpuks kokku jõuavad, aga on tõesti võimalik, et ma kunagi lähen poliitikasse, aga võib-olla ma ei lähe ja võib-olla ma ei meeldi see ja mulle üleüldiselt, mida ma sain aru neid videoid või neid valimisvideoid tehes oli see, et no nii, alati on tahetud öelda, et noored poliitikas osaleksid ja teeksid midagi ja siis me teeme midagi ja inimesed pidevalt nagu ülepäeval sain kirju, et kas mind sponsoreerib mõni erakond, ma olen kindlasti kinni makstud, ükski noor lihtsalt nii sama ja sükkert asja ei teeks. Ehk siis jälle kohe sain ma kriitikat või sain me kriitikat ja ma ei tea. See ei kutsu noori tegelema sotsiaalselt või ühiskondlike teemadega, aga see selleks. Ma lähen nüüd tööle. ma olen liiga palju rääkinud, mul on 12 minuti pärast rong, aga ma tulen koju tagasi, siis ma hakkan enda kohvreid pakkima. Ma ilmselgelt ülehindasin enda aega, sest ma pean veel õppima, ehk siis ma ei jõua oma riideid kokku pakkida. Ma teen seda homme ja ma teen seda järgmises videos, aga millest ma veel tahtsin rääkida, kui me juba siin valimiste teemal olen, ma siis teen sellest nii-öelda valimiste teemalise video, on esiteks see, kuidas mul on olnud väga huvitavaid vestluseid erinevate noortega, kes on mulle Instagrami kirjutanud ja üks rääkis sellest, et EKRE sõnumid on väga lihtsad ja arusaadavad. Ja ma saan täielikult sellest aru, et poliitika on üliraske. Sellest on üliraske aru saada. Nagu ma õpin ülikoolis seda, ma olen lugenud, ma arvan, 50 raamatut poliitika teemal, täiesti seinast seina, erinevatest maailmakordadest ja ma ei tea, erinevate riikide poolt ja erinevate riikide majandustest ja poliitikast ja nii edasi. Sellest ongi üliraske aru saada ja kui ma juba ütlesin siin 5 senti erinevatele erakondadele, siis mu lisaks 5 senti üleüldiselt erakondade perspektiivist on see, et kommunikatsioon on
vähemalt noorte jaoks ja ma arvan, et ka tavalise eestlase jaoks, kes ei ole nagu mina, kes on obsessed poliitikaga või obsessed majandusega. Poliitika kontekstist aru saamine on üliraske ja poliitika jälgimine on stressirohke. Ehk siis, kui poliitkommunikatsioon on ebaselge ja sellest ei saa aru või mingisuguseid termineid kasutatakse liiga nagu poliitika lingo sees, ehk siis need ei ole üheselt mõistetavad, siis inimesed võtavad sõnumitest väga erinevad ma ei tea, järeldusi välja. Poliitkommunikatsioon peaks olema palju nagu lähedasem inimestele. Seda tuleb paremini teha kuidagi. See minu arust ei ole Eestis väga tugev. Selles on arenetud, aga ikkagi ka nüüd nende valimiste kontekstis ma olen nii palju pidanud Instagrami DM-ides seletama lahti, mida tähendab näiteks aktsiisi langetamine, kas see on toetus või see ei ole toetus, kas see on hea asi või see ei ole hea asi. Selliseid asju, mida võib-olla ajakirjandus ja poliitik võtab loogilisena ja võtab ka loogilisena mõni finants või majanduse taustaga isik või ettevõtja, siis neid samu asju ei võta loogilisena teised inimesed, kellel ei ole selle vastast, kes on hoopis milleski muus palju paremad. Sest et kui kõik oleksid, ma ei tea, poliitikud või majandusteadlased, siis väga palju muid töid jääks tegemata ja see ei ole kasulik. Ehk siis ka nende nii-öelda inimesteni peab jõudma ja seda peab tegema niimoodi, et inimesi ei lihtsustata või naeru vääristata, sest see, et keegi ei ole poliitika teemadel tugev, ei tähenda, et ta ei ole milleski muus nagu super hea. Ma olen väga paljudes asjades väga nõrk, sest mul ei ole huvi olnud sellega kogu aeg tegeleda. Mul ei ole aega kõigele pühenduda ja need asjad, mis mind huvitavad, ei huvita paljusid erinevaid inimesi. Eks siis nagu inimesi huvitavad erinevad asjad, aga ometi poliitsõnumid peaksid jõudma kõigile kohale. See tagasiside, mis ma sotsiaalmeedias sain, mulle tundub, et see on ikka veel suur probleem. Ja sellepärast on ka Eestis populismi väga palju ja inimesed ei tea, mida see tähendab ja inimesed ei saa aru, mida teiste riikide näitel on nagu juhtunud. Ja ma saan aru, miks näiteks EKRE vaated tunduvad üsna loogilised, sest need tunduvad lihtsad, aga tegelikult see ei ole loogiline. Sükist nagu sellist majandusprogrammi ei ole võimalik teha, see ei ole Eestile pikas perspektiivis kasulik täpsamoodi nagu pensionireform, mida Isamaa, EKRE ja Keskerakond tegi. Aga keskmine inimene ei saa aru, miks on rumal otsus, sest see on nii finantsspetsiifiline või poliitspetsiifiline, kuidas selle teemaga on nagu tegeldud. Liiga keeruliselt on neid asju minu arust lahti seletatud. Isegi minu jaoks oli alguses raske aru saada, mida see siis tähendab. Ja võib-olla, mida ma ütleks poliitika teemal veel noorte osas, kes on kirjutanud ja öelnud, et nad ei tea tegelikult, mis on nende nii-öelda poliitilised vaated, siis see on väga normaalne. See ei peagi teadma. Mina ka ei teadnud, mis mu vaated on. Ja näiteks, kui ma kolisin Taani, siis mu poliitvaated muutusid kardinaalselt, sest ma nägin siin hoopis teistsugust majandust, ma nägin siin hoopis teistsugust elukeskkonda, ma nägin siin hoopis teistsugust üleüldist poliitikat, näiteks siin on väga karm migratsioonipoliitika ja mina ise olen inimene, kes nüüd selle all kannatab, et ma väga tahan ühte ühiskonda panustada, aga ma ei saa siin isegi korterit osta normaalselt, sellepärast, et siin on sellised seadused. Ehk siis kõik selline elukogemus, mis sa saad elus, kui sul on võimalus ringi reisida või lihtsalt uusi asju avastada või raamatud lugeda või raamatukogu on kõigil avatud, eks ole, et erinevaid arvamusi lugeda ja erinevaid uudiseid lugeda, et sa loed erinevaid väljaandeid ja ainult mitte Eesti väljaandeid, vaid ka ma olen kõige rohkem soovitanud näiteks The Economisti, näiteks kui see on sulle taskukohasem, siis osta mõne hea ajakirja tellimus sõpradega mitme peale, peasi, et nii-öelda mõtlete selle peale, kuidas oma maailma avardadest, ma arvan, et see on väga tähtis ja see on mind inimesena kõige rohkem muutnud, see on aidanud mul avastada, mis mulle meeldib ja mis väärtused on minu jaoks tähtsad, et ma olen ka väga palju nii-öelda oma elus katsetanud ja erinevatesse, ma ei tea, gruppidesse kuulunud, et aru saada, mis on minu väärtused ja see on väga okei ja väga okei on minna kuhugi ja arvata, et see on sinu koht ja tulla sealt natuks ajapäevast välja aru saada, et see tegelikult ei ole sinu koht, sest see kogemus on ikkagi tähtis. Ja see kogemus muudab meid inimestana. Ehk siis ma arvan, et olge väga avatud sellele ja
näiteks minu vaated nii-öelda maailma või poliitika mõttes on ka väga erinevad, kui on minu vanemate vaated või minu vanavanemate vaated. Ja tähtis on aru saada ka sellest, et ilmselt väga palju nende vaated mõjutavad meid noorena. See on normaalne, aga üks hetk on ka tore mõelda, et mis siis need sinu vaated on ja mis on need vaated, mis tulid kodust ja millega sa oled harjunud, aga millega sa tegelikult võib-olla leppida ei taha. Kui see on loogiline. Et jah, nii palju poliitikast. Ma loodan, et see pakkus teile mingid mõtteid. Ja järgmises videos ma üritan oma Pariisi kohvrit pakkida ja oma outfite välja mõelda ja mõelda, mida ma kõik selga panen. Ja ülejärgmises videos ma lähen Pariisi. See tuleb ilmselt väga, väga, väga crazy reis. Ma juba nägin, mis hotellid seal on ja see... Ma ei ole elu sellises hotellis ööbinud. Ehk siis see, ma arvan, et see on väga huvitav. Näeme.